Sustash kawsankichik. Mana qatuni mal día. Sí, mal día va a ser. Alhaja inti, alhaja wayra, alhaja aire. Qué mal día va a ser. Lo que hablamos, listo. Hoy día ha sido mal, no, porque no viste tiempo. Ay, ñuka tiempo, tranquilo, junta, auto Sí. Mateo 6, verso 33. Los que andan atrasados, los que andan de pereza, carretillata shina, cargota shina, manejarapi, gente kuchilla purishina, purijuna, chashna kawsan. Voluntario culto, voluntario mañaspa, voluntario Diospaq shimita yachashpa, voluntario ima serviciota rurashpa, voluntario tukuyta kamachpiqa, tayta amigo, mana saquin, no, jamás. Culto rugakunala, aysakunala, chutakunala. Chayta usyuta, vagabundo, mayta Diosta bendicianka, nipasha. Sí, pero si kan por él, voluntario, kan piman hakunikpi, piman ofrendata, tayta surnikpi, kan tukuy tranquilo ruranki, tayta amito karinki. Chashna nin Proverbios 8, verso 17. Yo amo a los que me aman y los que buscan me hallan. ¿Ya? Exactamente. Utqatash mañakuna. Utqa Dioswan parlanakuna. Imatapish con todos voluntad. Kuna punchakuna ima pila mikunata, ima hintuyarin. Cuando shamun, bien, exacto, exacto. ¿Qué será un cristiano? Has dicho, Himalaya. No, hermano, no. Mana chashnaqa tayta munani. Kayta kamunan parlas, hermanos. Ama qunqarinkichik. Año 1973 por primera vez Radio Culta uyariq, pastores, diáconos, obreros, evangelistas, yachachikuna, Instituto Bíblico Quichua Sánchez. Franco, hermanos, yo era muy pobre económicamente. Washa Kawan, Huantún, Rayo Pamba, Mira Pamba, que esto costó del joven. Chelchayanchik, kallarinchik, ñawata tukuchinchik. Ñuka punto cuando 8, 9 la tukuchishkani. Kayshuna 15, 8, 9 pudo nawalishka nima, may estudio pues, nawalishka. Tiene que repetir. Ñuka nij, chay Víctor Amiga, karka, Manuel Naula, karka, ñukanchik profesor del instituto y algunos otros hermanos. Pero igual te supone nirka, porque Nicolás Rambo, kan señor mi mana paktanchu puntukuna, repetinan gangi, wow, qué papacito, Dios solo paga, Dios siempre yachanadaqa munakuni wawqi. Chaytaqa nin, hermano, ima tukunki nin, predicar, ñuka solo cada total culto de oración manda predicar. Predicando ashiman predican. Ima chashna punto lluqshichi, paykuna kishna ninakukun. Nini mana sustarini, manchani imapina puntomantaka nishpa. Pasamos, luego en el repetino, no importa ni yachana munay solo charijani porque tenía altísimo miembro en la iglesia de Cruz. Entonces, wawqi con el pastor pues, José Morocho, chay wawqi Amigo dormijan Singapur, Juan de Dios Chicaiza, ñuka iglesia manta, otro amigo al frente, imatas parlanakuspa watayjanchik yachaspa. Chaynaqa últimotaqa ninlam ñapish Porque Nicolás ñuka llaqtaman haku nin. ¡Ay! Jesús! Pay ganate Invitado kani Cachahuax, maypichani, mayladumanchari, mayachanichu. Ñuka warmi ñukata esposa. Primera vez fue invitado. Todavía yo no era pastor. Shamunchik, cebadas carro tiyarinchik, chakiwan rato rinchik, Santa Rosaman, ñawpayki shayakushka chaypi. Chakila rishma mana ima carro atiyanchu chayka. Chawa yurakuna chayllapimi nishpa. Bueno, rishunlaman nishpaqa, pobrecito pero rinchikla, más o menos, utilla corredor pambita tiyakshuna, unos 14 personas, nada más. Primeros evangélicos en Cachahuax. Gente que cada punto Dios próxima yachas kaynanchik. Lunes, martes, miércoles, jueves. Ya, jueves tarde kaya puncha kawkiko, tayta amito man, kunamanta yachani. Chay kunaka ima luz eléctrica no tiene solo estelma naksaka querosinawan lámpara la tiene. Chayta manzana, Dios, son más unos 4 horas. Biblia más pakarini. Menos tasanchik, nini cada familia asienzopi churaychik. Churasha ninkichikchu nini churashun wawqiku ña yuyaripashun papelayshaq anotasha nini nishpa. Pero pita kayanqa churankapak nishi. Yupan, ¿cuánto te ganaste? Ni? 1000 te ganaste, no, sí. Queda asustado ese hombre, hermano. Nini, gracias, hasta luego. Ni manan rikusaya. Ima Luis rukutpay apas nikacha. Pero esto no era magia, ni adivinación, ni ninguna cosa. Era de Dios. Si can Dios pacta no sabes ni de dónde vas a tener una casa buena en la ciudad. ¿Cómo así es el gangue? Pero Dios no conoce 25 centavos, 10 centavos. Cada día con una centavo cuánto cuida. Plata blanquita de mi niño. Nadie centavo con la. Y ustedes son peor que carrederos, hermano. Si cuando quieras dar a Dios, dale lo que tú quieras. Dios va a dar el doble. Yo que voy a hacer un día ahí, tú la máquina la. En el soccer ya mango six tira ni se con cuando loco sax hombre wakax. May man disingyari ima ima kay tukit dimoramo gikan. Bolsi kunta charka charka sux rikuchini kay mami kay tam gana mo ni ni. Happy may titsuwa mo gini. No no. Happy ni naman kung sukazi salong kumikus. Café y leche, pan con mantequilla, seco de chivo, café con Ya, kimsa wata narishkani Guayaquilman. Nada mikushkani chaykunata nishpa. Rugas contento rinchik suk alli salunman. Chashnata mikuranchik. Kunan kunan hakam churanawat randi, zapatorat randi, chakiwawan puri. Zapatorat randi, anakuachanka yo, ñukaqa Otavaloña punchu. Arroz quintalguna, fideo sacoguna, rantinchik carretilla. Qué tremenda bendición, hermanos. Wasiman puyunkunawan chayachini. Cocina cargakuna, kayndiko mama uqpikshami. Wamra bruto animal, evangelista kisa usuyta yachanki. Imata purikun gananam rey. As kusina purikun. Ni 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 rico ñuka mana hatun wasas chay pin ramadita hawakunala waytakuna, puncho, tabalukuna, sombrerokuna, nawala, quintakuna, pungula tirikriyan. Wamra bruto maymi suwamunki nin. ¿No? Kaykamanta suwatichu. Tayta Amito bendiciaku ganashan kayta kapamun. Maypi gananki? Bueno, checar. Mana kan yachanki imalaya Cosa que nunca alli preparado de yachani, naka consiguiendo. Yo sé hacer bistec costeño, apanado costeño, churrasco costeño, seco de chivo costeño. Yachani, ya ya no ataca. Bistec rurani, aunque te la vaya tu pavo de mis socios, bistec Chayta ñuka kashna ganas ñuka evangelio tukuni Dios bendiciakpi. Ahí wawa shinashpaka. Pinadito, pero Cristo ñuka mama tuki. Tayta Amito Cristo kurku bautizarirka, iglesiapi kawsarka, chaypukajin Tayta Amito aparka. Na paykunapish sin Cristo rirkachu. Tayta Amito chaskirka paykunaman. Tukuchinapak kaynata nisha ñuka. Wiñarikunkichu, Diosman tiempo tukunkichu. Wasipi kanpa warmiman, wawaman tiempo tukushpa kawsankichu. 42 pi kashna Dios. Kan shuk ñukata sirvimun vaso chita kushka. Tukuymi obra, igualmi kankunaman pagasha. Kan llakilla kawsakunki es porque no das tiempo. Kan kuylla kawsakunki es porque no das tiempo. Kan mana alli maypi ganay tukunki porque no das tiempo. Kan wasipi mana hogarta alli manejay tukunki es porque no das tiempo. Diosman tiempo tukuy, wawaman warmiman tiempo tukuy. Diosmanta rimashpa kawsa, Diospakta pi mana tankakpi, pi mana fuerzapi, alli cri kawsaka, mana costan ni un solo centavo. Tayta ñuka, uy, más la testimonio cuando pero no puedo esta noche dar todas estas cosas. Pero yo sé que tanto me entendí. Tayta Amito Dios, chashna solo ñuka kawsan, kay ratito kama wawki. No tengo pena del tiempo, ni de mi trabajo, ni sostari, ni ma ungona, ni ma ni mañuka de la mancha. Como bien, duermo bien, ando bien, nakar conchina no chene, ni gala termusao kutita con tiempo de tu no. Yo cuando me acuesto duermo 7, 8 horas, tranquilo, papi te dice. Cualquier cosita, ya hasta la planta, hermano. Pero tiene que saber dar tiempo a Dios. A ver, chay solo que tayta amigo ministista. Último te regreso, Deuteronomio, capítulo 28. Bendición, tigrana con bendición. Todo con bendición. Cuando el pueblo causa suagona manchankichik, ima llakitukuna manchankichik, chashna tunkichik. Qué bonito. En cambio nosotros no. Saron, Quito rirkani, ñuka warmindik, ñuka warmi su sombrerito, alli sombrero churak, 24 horas, su hermanita, maynintas rikurshpa, cualita, maymi rikurishpa, chaywan kiri rikunchik. Ana kiripika, ñañita, suwakunata, mana hawala, piriku kansarani, kanka, sombrero tukutuks, rinki nin. Chayna ñuka warmika, ñañita, kishchipika mana kishchipika nin. Kishpani mana mantakuni nin. Chaykana, manchishpalami kanka ninki, ñukanchik, no? Chay drogata tupak sunarka chay, nina aceptar ñukanchikka. Ay. Nega aceptar, chikara suwakun sarkun. Paykuna droga tukuspa shayakuna. Señor dice, tuta tupanakunchik. Mana imanirka suwakuna. Nimayku niman, rizar, rizor. No hicieron mal. Shayakta rikurkanimi, droga tupakurkakunami, pero no nos dijeron nada. Ñukanchik Dios cuida. ¿Quién contra nosotros, hermanos? Ñukanchik Dios sirve. ¿Quién contra nosotros, hermanos? Ñukanchik ¿quién contra nosotros, hermanos? Entonces, ok, padre, en algún mal estado de su vida, dele tiempo a Dios. Punto amor paz. Nunca ama quillaco, trabaja. Canta voluntad pusaqchu. Maypi predicaqchu, imata ruraqchu, mandadota ruraqchu. Imapi ima oficio, ima ministerio munani tantaka. Solamente ser cristiano, no. Na, tan ima das mañana que no estudiante una ya tercer año de colegio de su materia de Su cristiano ima dat mono, su pastor, solo ser pastor, no. Nunca Tayta Dios may solo. Tayta Dios may solo. Apshani y trabajando. Yo quiero ser evangelista, pastor evangelista. No, le da a Dios, hermano. Quiero ser pastor exhortador. No va a dar eso, hermano. Quiero orar por los enfermos. No le va a dar Dios, hermano. Pero hágalo. Aman disparaga. Dios te Deja las cosas, hermano. Quizá tan ñuqata nombramiento de reverendo turcakuna, ñuqa iglesia Riobamba, ñuqa munarkani tener título de reverendo, na nispa. Ñuqa kaylla puntaka chay título hapishani nispa, naniqa chishnala alli kani nispa. Ñuqa wawakuna achkata wakachirkani. Ñuqa churika seguro pay utila kakpi pastor karkani ñuqaqa. Pay ñami doctor y pay wawaka achkata ñukamanta. Ñuqa yayito, ñuqa chishnata rurani. Cuáles no van a hacer su computadora de ñuqa wawakuna. Uno yachakuni, nariga alli mana que tukuchi ratunta. Ahora michini, halaku michini. Kishkanata ya, hu máquina de escribir, ya voy a hacer ya, chica. Si no manejana ta mana, ukuchata mana alli, ña pantachini, ña pantachini, ña cambiándola. Pero algún rato voy a usar. Ya no voy a usar Biblia ni papeles, solo computadora. Achkata wakachirkan wawakuna. Shuka Estados Unidos kawsan, shuka Quito kawsan, pero todos maneras. Estados Unidos kawsarka internet chay horas. Ñuka chingo rimarka, tutamanta. Kaypi kawsaq wawakuna, chusku wawakuna, kayka papito, ñama máquina kishkani. Seguro yachas dedicado solo en las cosas de Dios mismo. Entonces con el tuta, kan, yugarina, kan. ¿Cómo quieres vivir? ¿Quieres recibir de Dios? ¿Quieres bendición de Dios? Comprometa con Dios, diga, Señor, yo lo voy a hacer. Charisho,